מוסר, אף ניסר, כי ראוי אתה. Yeah.
שהשפתיים שלנו ישפכו אותך, את מלך המלכים ואדון האדונים, ישוע המשיח. אבא, אנחנו מודים לך על כל ברכה בחיים שלנו, אדון. תודה לך, אבא, כקהילה, אבא, ששמרת עלינו. תודה לך על המשפחות שלנו, אדון, שאתה שומר עליהן. וגם עכשיו, אבא, עבור המצב בצפון, אדון. מבקשים שפשוט תשמור על החיילים, אדון. תשמור על חיילי צבא הגנה לישראל, אדון. כל חייל, אבא, שעכשיו בתוך לבנון או בעזה, אבא. ברך את ההנהגה של הממשלה שלנו, אדון, במצב הזה. גם אם הטילים מאיראן, אבא, וההתקפה שתבוא, אדון, אנחנו סומכים רק עליך, ישוע. וגם עכשיו, אבא, כשנראה שאין תקווה, אדון, אנחנו רוצים שהשפתיים שלנו ישבחו אותך. שממקום של פחד ואי ודאות, הלל יעלה לך, אדון. בוא נשאיר עוד הפעם את הפזמון קיצור. Thank you.
שיר ביחד, זה שיר חדש, די לי. די לי, די לי להיות בנך. די לי, די לי להיות שלך. לא רוצה זהב, לא רוצה כבוד, אבטר אלון, רק להתערב בך. בוא נכריז, די לי. די לי, די לי להיות בנך. די לי, די לי להיות שלך. לא רוצה זהב, לא רוצה כבוד, אבטר אלון, רק להתקרב בנך. אין לעולם הזה דבר אחד מציע שישתווה למה שאתה כבר נתת, הסליחה, השלום והאושר מציפים את חיי. כבר ברח והפחד לא שולט עוד עליי. מכל המקומות היפים בעולם מצאתי שאיתך, רק איתך ישוע, שאין עליך. לא חסר, לא חסר לי דבר, הללויה, לא צריך לחפש, הללויה, שולט בי החטא, הללויה, אז אשיר מהלב. די לי להיות בנך, די לי, די לי להיות בנך, די לי, די sing together. הפזמון הבא, שינית. שינית את חיי, שינית גם את שמי. אבא עבורי, ולא עבד, שינית את חיי, מלאכי שוב נולד. Hallelujah.
יוחנן פרק ג' פסוק אחד רשום, ראו איזה אהבה נתן לנו האב להיקרא ילדי אלוהים. אז כל אחד ואחד מאיתנו הוא ילד של אלוהים, וזה מה שאלוהים אומר לנו, די לי. אלוהים אומר לנו שאוהב אותנו, נכון? ואנחנו אומרים לו, די לנו להיות הבנים שלך, לא צריך יותר אדון, לא צריך לנו תואר או בית או וילה כדי שנוכל לדעת שאתה באמת אוהב אותנו, אדון. הנוכחות שלך והקשר איתך, אדון, זה כל מה שאנחנו צריכים. אז אבא, אנחנו מודים לך שלמות שלא תמיד הכל מסתדר, אבא. אנחנו יודעים שהאהבה שלך מספיקה, אדון. הזהות בך, אדון, מספיקה להיקרא ילדי אלוהים, אדון. תודה לך, אבא, שאתה קורא לכל אחד ואחד כאן ילד של אלוהים. אם הוא באמת מאמין בך, אדון, או מאמינה בך, אדון, הוא אומץ למשפחה שלך. תודה לך, ישוע, שלמות שאולי המשפחות הפיזיות שלנו מכשילות אותנו, אבא, לא לכולם יש משפחה פיזית, לא כולם בקשר עם ההורים, לא כל האחים מסתדרים תמיד, אבל אתה מבטיח לנו שברגע שאנחנו מאמינים בך, אנחנו מאומצים למשפחה שלך. אתה הופך להיות אבא עבורנו, אתה ממלא את החסר, ישוע. תודה לך, אדון. אז בוא נשאיר עוד הפעם את הפזמון, די לי להיות בנך. Thank you.
שיר, אתה כוחי. אתה כוחי, אתה כוחי שאני חלש, אתה מטמון המבוקש, אתה הוא כשאני נופל אתה מרים אותי, כשאני צמא אתה מראה אותי, אתה הוא בוא נכריז ביחד, ישוע עשה אלוהים. הבית השני, סרת את כל אבותיי. Ser que aún hay de esto. И в вашей жизни были препятствия на пути к тому, чтобы увидеть
Y sí, también hubo algunas dificultades en el camino mientras el asunto iba iniciándose. Pero sí debían invertir en todos ustedes. Ustedes, por ejemplo, se encontraron con alguna persona que les haya influido mucho en la vida de ustedes. Y si esos encuentros que tuvieron con esta persona tuvieron continuidad, pudieron seguir encontrándose. Yo justamente hoy quiero hablar acerca del tema de observar a Jesús. Tenemos nosotros voluntad de observar a Jesús. Y va a venir un día en donde nosotros vamos a poder ver a Jesús en su reino y nosotros esperamos ese encuentro. Pero yo quiero hablar hoy de que sí, en nuestra vida, al día de hoy, podemos ver a Jesús. Entonces mi pregunta es, ¿tienen ustedes voluntad, tienen deseo de ver a Jesús? Porque yo sí quiero verlo a Él en mi espíritu. Yo quiero ver y entender a Jesús. ¿Cuán grande es su cercanía? Ver a Jesús es ver una relación fuerte con Él y en el Espíritu. Vamos a abrir en el libro de Lucas, capítulo 19. Verso 1 al 4. Lucas 19, 1 al 4. Y entrando Jesús a Jericó, he aquí un hombre llamado Zaqueo, el cual era el principal de los publicanos, y procuraba ver a Jesús, quien fuese, mas no podía a causa de que él era pequeño, y corrió delante, subióse a un árbol sicómoro para verlo, porque había de él de pasar por allí. La persona que vio a Jesús quiere continuar verlo a Él. La persona que cree en Jesús cree que Él es su Redentor y su Dios. Y tenemos otros ejemplos en las Escrituras. Quiero recordar dos personas que tuvieron encuentro con él. Uno de ellos, por ejemplo, es Simón y otro es Natanael. Una vez Jesús le preguntó a sus discípulos, ¿qué es lo que el pueblo piensa acerca de mí? ¿Quién soy yo? Y parte de las personas, de los discípulos que estaban ahí, le dijeron, mira, algunos piensan que tú eres Elías, el profeta, o que eres Juan, que ha resucitado. Pero él se dirige a sus discípulos y le preguntan a ellos, ¿pero quién ustedes piensan que soy yo? Y entonces Pedro, de manera regular, él se pone en pie entre los primeros y dice, tú eres el Hijo del Dios Altísimo. Y entonces él dice que mi Padre te reveló esto.
Él te reveló quién soy yo. Cuando tuvieron el tiempo en donde sirvieron juntamente Pedro y Jesús, ellos continuaron trabajando juntos. La segunda persona que quiero compartir es sobre Natanael. Cuando Natanael se encontró con Jesús, él le dice: yo te vi a ti debajo del árbol sicómoro. Higuera, perdón. Natanael vio que Jesús es el Hijo de Dios y el Salvador. Ahora vamos a ir a esta parte que quiero compartir. Nosotros vemos aquí que Zaqueo, él era una persona rica, tenía dinero. Él tenía una calidad de vida un poco más alta, más elevada que el resto de las personas. Pero tenía él algo, una voluntad especial que estaba conectada con Dios. Lo que él sentía o lo que él quería. O lo que él tenía en realidad no le había satisfacido lo que estaba en búsqueda de su corazón. Él tenía una necesidad de búsqueda de algo o de alguien, algo diferente. Y puede ser posible que él sí finalmente encontró algo en su vida, pero no exactamente le dio satisfacción. Así que posiblemente él escuchó acerca de Jesús. Y aquí Jesús está pasando por Jericó en su camino hacia Jerusalén. Y Zaqueo, él tenía una oportunidad de poder ver a Jesús. Pero para ver a Jesús había algún tipo de dificultad que se iba a enfrentar. Y él tenía que tratar de enfrentar estas dificultades. Una de las situaciones que tenía que enfrentar era que él era bajo de estatura. Pero tenía voluntad. והמכשולים האמת יש גם בתוך האדם עצמו. Это плод человек. זה בשר של בן אדם. Él quería ser disciplinado, tenía algunas dificultades que se enfrentaba. Человеческое эго, да, человеческая плоть, она мешает на пути к тому, чтобы видеть Иисуса. А эго шелану, басар шелану, nuestro ego, nuestra carne, nuestra naturaleza no se molesta o no se involucra como un desafío cuando nosotros queremos ver a Jesús. Además también nos molesta cuando queremos ver a Jesús.
También las personas a veces nos molestan o se involucran cuando queremos ver a Jesús. También lo que las personas a veces hablan nos afecta lo que nosotros queremos ver a Jesús. Y también Satanás, que es el enemigo, nos molesta lo que queremos ver de Jesús y todo este tipo de cosas. Nosotros tenemos que atravesarlas para poder ver a Jesús. Y Zaqueo tuvo éxito en poder pasar todo este tipo de desafíos. Vamos a leer el verso 5 y el 6. Y como vino a aquel lugar Jesús, mirando al cielo, dijo: Zaqueo, date prisa, desciende, porque hoy es necesario que posea en tu casa. Entonces él descendió de prisa y le recibió Jesús. Presten atención que para poder ver a Jesús se necesitaba tiempo. Hoy hay tiempo de salvación. Jesús estaba pasando a través del área de Jericó. Era un tiempo de saqueo tenía para poder ver a Jesús. Y tenía una oportunidad y este tiempo se encontraba en su favor. Presten atención que cuando Jesús estaba allí, Zaqueo tiene la oportunidad. Él, primeramente Jesús le ve y le dice: baja. Que le está diciendo: no tomes demasiado tiempo, en otras palabras. Le está diciendo: baja rápido, porque hoy es tiempo para que yo esté en tu casa. Jesús está diciendo que no tiene que tomar demasiado tiempo o tomar los pensamientos a que entran en el corazón. En nuestra vida tenemos un tipo de necesidades, órdenes. Y en ese orden nosotros ponemos el primer lugar lo que es importante para nosotros. Nosotros invertimos tiempo en eso. También nosotros estamos dando nuestra atención a este tipo de cosas, pero para poder ver a Jesús. Nosotros no necesitamos extender el tiempo con Jesús. Nosotros nos decimos a nosotros mismos, tenemos otras cosas más importantes que nosotros debemos hacer antes que nosotros nos acercamos o nos dirigimos a Jesús. Pero poder ver a Jesús, encontrarte con Jesús en algún sitio, en un futuro lejano. Pero la palabra de Dios nos está diciendo que nosotros tenemos que experimentar esto ahora. Hoy nosotros debemos observar nuestro orden de prioridades y ver qué es lo más importante para nosotros en nuestra vida. Tenemos que encontrarnos con Jesús. Es la parte más importante de nuestra vida, verle a Él. Para Zaqueo era muy importante ver a Jesús. Él dejó todas las cosas que él debía hacer.
tenía que ver todos los desafíos que tenía que encontrarse cuando se encontraba para ver a Jesús. Que tenía que correr para ver a Jesús, era el desafío que tenía por delante, la meta que tenía por delante. Y la voluntad tuya, nuestra voluntad, debe ser exactamente la misma, tener que atravesar todos los desafíos que se nos ponen por delante para poder encontrarnos con Jesús, incluso hasta la carne nuestra, tenemos que vencerla, que no nos afecte, no nos moleste para poder ver a Jesús, y por eso ustedes deben ganar tiempo. En el verso 7. Y viendo esto, todos murmuraban diciendo que había entrado a la casa de un hombre pecador. Para poder ver a Jesús, no tienes que observar lo que las personas dicen. Presta atención que estas personas que seguían a Jesús vieron que él entra en la casa de una persona pecadora. Número uno, ellos culparon a Zaqueo, que era pecador. Yo pienso que estas personas no vieron exactamente quién era Jesús. En sus ojos físicos sí le pudieron ver. Pero ellos no vieron exactamente el corazón de Jesús, que Jesús era en verdad. Zaqueo sí vio la imagen de Jesús, pero él vio mucho más, él vio que era el Hijo de Dios. Él vio a Jesús, una persona que busca a las personas. Pero estas personas que le juzgaron a él, ellos solo vieron el modelo. No vieron mucho más de eso. Las personas escucharon sobre él, escucharon sobre Jesús. Pero no le conocieron. No muchas personas Jesús se demuestra como Hijo de Dios, porque hay personas que no están interesadas en Jesús. Ellos escucharon de él, leyeron de él, pero no se encontraron con él de manera personal en su corazón. Y ellos no invirtieron una inversión para encontrarse con Jesús. Si Jesús hubiese prestado atención a lo que las personas dicen, quizás no había entrado en lo de Zaqueo. Si Zaqueo hubiera dicho o hubiera prestado atención a lo que las personas decían, él tampoco iba a salir a buscar a Jesús. Si una persona, si nosotros le prestamos atención a lo que las personas dicen, las personas siempre van a juzgar, siempre van a culpar. Y si una persona cae en eso de que esté importante lo que las personas digan, si él piensa lo que las personas digan en el tiempo de que busque o que quiere encontrar a Jesús, ¿qué es lo que ellos dirán o qué pensarán de él?
Si nosotros observamos eso, y nosotros no vamos a encontrar a Jesús. Esa persona tiene que abandonar lo que las personas dicen y avanzar hacia Jesús. Не смотрел и не слушал их, для него было важно увидеть Иисуса. No importa lo que las personas digan, para Zaqueo era importante ver el corazón de Jesús. Porque el encuentro con Jesús resulta. El encuentro con Jesús cambia el corazón de la persona. Si las personas vienen a Jesús, tienen una relación con Jesús, hay algo que está pasando en el corazón. Un encuentro con Jesús cambia significativamente la vida de las personas. Vamos a ver el verso 8. Entonces Zaqueo, puesto un pie, dijo al Señor: he aquí, Señor, la mitad de mis bienes doy a los pobres. Y si algo he defraudado alguno, lo volveré con creces. Fíjense cómo el orden de prioridades aquí cambia. Lo que estaba muy importante para él era su riqueza, el dinero que tenía. Presten atención que él dice: la mitad lo daré a los pobres. Repentinamente le empieza a ver que hay gente humilde, gente pobre. Él también está viendo a sí mismo que él pecó en contra de las personas. Él está diciendo: yo le voy a devolver a estas personas algo bueno, yo le voy a hacer algo bueno. Presten atención qué tipo de resultado tenía Zaqueo en el encuentro con Jesús. Zaqueo no solamente vio a Jesús, también vio su corazón. Él también demostró que su vida cambió cuando comenzó a hacer cosas. Cuando su vida comenzó a cambiar, su corazón cambió y él comenzó a hacer todo tipo de situaciones. Y también cambió su relación para la vida. Su vida comenzó a ver a Jesús. Porque Jesús es el Dios su Salvador. Y ese encuentro con Jesús le trajo alegría a la vida. Él recibió a Jesús con alegría. Cuando las personas se encontraron con Jesús, el espíritu de la persona, nuestro espíritu se alegra en nuestra relación con el Creador. Vamos a también leer el verso 9 y el 10. Verso 9 y 10. Y Jesús dijo: ha venido la salvación a esta casa, por cuando él también es hijo de Abraham.
Porque el Hijo del Hombre vino a buscar y salvar lo que se había perdido. Un encuentro con Jesús trae salvación a la persona. Jesús está diciendo que Él es hijo de Abraham. ¿Quiénes son estas personas? ¿Quiénes son hijos de Abraham? Son aquellas personas que creen en que Abraham creyó. Zaqueo era hijo de Abraham y creyó en Jesús. Estos que no creen, estos no son hijos de Abraham. Porque la palabra de Dios nos está diciendo que quien cree, aquel es llamado hijo de Abraham. Y muchas personas fueron detrás de Jesús. Pero no todos creyeron en Jesús y creyeron que Jesús es el Hijo de Dios. Hubo personas que rechazaron a Jesús y no le quisieron a Él. Pero estos que sí le quisieron y creyeron fueron llamados hijos de Dios y recibieron poder de Dios. Y el encuentro con Jesús pasa a una relación más fuerte con Jesús. Hoy Jesús se está dirigiendo a nosotros por medio de su palabra. Hoy la palabra de Dios nos está hablando por medio de su Espíritu y nos está demostrando nuestras fallas. Y cuando nosotros nos encontramos con Jesús, cuando nosotros le hemos visto a Él, cuando vemos a Jesús en nuestra vida, no debe ser cuando en algún momento nos encontramos con Jesús, sino que debe tener una continuidad. Nos habíamos encontrado con personas en el pasado, pero ya no les vemos a ellos. Pero tenemos personas que nosotros nos hemos encontrado con ellos y nosotros continuamos con este tipo de relación con ellos. Y este tipo de amistad no fue heredada. Simplemente se va profundizando y se va profundizando con el tiempo. Nuestra relación con Jesús debe ser mucho más profunda. Nuestra oración es que cuando nosotros nos profundizamos en la palabra, entonces ahí viene nuestra relación con Jesús. Nuestra relación con Jesús es cuando nosotros abandonamos todo el tipo de preocupación, todo el tipo de cosas que tenemos y entramos en el sitio correcto. Es cuando nosotros nos encontramos en su palabra, donde viene la paz. Cuando nosotros
Pensamos de manera profunda en estas cosas. Cuando nosotros vemos a Jesús en nuestra vida, es cuando aparece libertad también. Y eso cambia por completo nuestro orden material de este mundo. Jesús en sí mismo está demostrando su amor. Él sí quiere encontrarnos a nosotros, quiere encontrarse con nosotros. Nosotros aquí también estamos viendo que Jesús quiere una relación. Jesús le ama a él y le llamó hijo de Abraham y trajo salvación para toda esa casa. Él vio el amor del Padre en el momento que él se encontró con Jesús. Cuando Jesús viene a nuestra casa, a nuestro corazón, Él está trayendo a nosotros sanidad y salvación. Él nos está diciendo cuán nosotros somos valiosos para Él. Él nos está mostrando todo tipo de capacidades que Él tiene. Cuando Zaqueo abrió la puerta de la casa, le dejó entrar en su casa. Escuchó acerca de la salvación, pero ahora vio a Jesús. Él le recibió a él y lo creyó en él. Y él transformó salvación en toda su casa. Pero él sí tenía que haber hecho un paso. Había algunas dificultades que tenía que haber atravesado. Si nosotros queremos encontrarnos con Jesús, eso va a costar un precio. Si nosotros queremos encontrarnos con Jesús, tendremos desafíos en nuestra vida. Nosotros sabemos que Satanás no va a querer que nos encontremos con él. Va a haber personas que van a intentar tomar nuestra atención. Va a haber desafíos en nuestra carne, bases que se van a poner, qué es lo que es importante para nosotros. Pero si nosotros tendremos voluntad fuerte para poder encontrarlo, yo quiero encontrarlo, pero quiero verlo. Yo quiero tener una relación muy profunda con él. Yo no quiero solamente escuchar o leer sobre él, yo quiero tener una relación viva con él. Porque yo tengo una necesidad. Jesús es el smith y жизнь моя. Yeshua es el. Jesús es nuestra meta en la vida, así que amigos, hoy es tiempo de encontrarse con Jesús. Vamos a aprovechar esta oportunidad como se merece. Vamos a buscar encontrarnos con Jesús. Si nosotros verdaderamente queremos encontrarnos con él, nosotros vamos a encontrarlo y lo vamos a ver. Nosotros vamos a ver soluciones a nuestros problemas. Nosotros veremos cambios en nuestra vida. Nosotros veremos cambios en nuestras familias. Nosotros veremos cambios en nuestra nación.
Nosotros vamos a orar para que eso suceda. Y nosotros vamos a buscar. Por favor, vamos a ponernos de pie y vamos a orar. Padre del Cielo, nosotros te agradecemos por este tiempo aquí en la congregación. Nosotros te agradecemos porque tú estás aquí con tu Espíritu. Nosotros te agradecemos, Jesús, que tú nos encontraste a nosotros. Gracias que tú te acercaste a nosotros y que eso cambió nuestra vida. Y nosotros sí queremos continuar. Nosotros queremos verte en nuestra vida. Y queremos que bendiga a cada persona que se encuentra aquí hoy. Posiblemente hay algunas personas que aún no te conocen, no se encontraron contigo. Quizás hay personas que todavía no te conocen en sus vidas. Pero hoy tú te acercas a ellos y les dices, busquen, porque tú les amas y te quieres cambiar su vida, te quieres salvarles. Padre, bendícenos. Bendícenos en nuestra relación contigo. Que nuestra vida esté en ti. Que el Espíritu Santo nos trajo un encuentro contigo. Que tu palabra cambie nuestro corazón. Que la gracia y el amor esté con nosotros. Queremos verte. Así como lo dice en el nombre de Jesús, ayúdanos a quererte a ti, Padre. Te agradecemos. Muchas gracias te damos por tu relación. En el nombre de Jesús, el Mesías. Amén. Reciban bendición de parte de Dios. Que el Señor te guarde y te bendiga. Que el Señor haga resplandecer su rostro sobre ti, que tenga de ti misericordia y que ponga en ti paz. Que la gracia del Señor Jesús el Mesías y el amor de Dios y la relación por medio del Espíritu Santo que esté con ustedes. Amén. Oh,
שאנחנו צריכים נמצא בישוע. השיהיה לכולם שבת שלום ומבורכת, ויש גם את האוכל עכשיו, אז אבא תברך את האוכל בשם ישוע, ושיהיה זמן התחברות מבורך לכולם, וחג שמח, שבת שלום.